Күндү оттон биһиги чөмпүйүөннэрбит, биһиги призердэрбит, биһиттэн Бэдьимэттэн кынат анньынан Бэдьимэттэн сыдьааннаах биһи оҕолорбут эһиги кыайыыгытынан биһи киэн туттабыт, астынабыт. Эһи кыайдахытына биһи өрөгөйгө көтөбүт, эһи кыаттардахытына тэҥҥэ ытаһабыт. Инньэ гынан бу Манчаары 21 төгүлүн Манчаары оонньууларын чөмпүйүөннэрин, призердэрин тус бэйэм ааппыттан уонна олохтоох дьаһалта, депутаттар ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна дьэ бу туохпутуттун наҕараадалыыр чааска киирэбит. Биһи нэһилиэктэн бу Сергучев Дмитрий Петрович ветераннарга бастакы миэстэни ылбытын иһин бу сертификаты туттарабыт. Оннуттан хаһа дьылга дылы мантыйарбытын оҥоруохпут. Хэптэ үчүгэйдик. Дмитрий Петровичпыт өссө биир Манчаары уоннаттан Манчаарыга оҕолорбутун илдьэ барар буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Бу маннык сертификат туттарыллар. Биһиги биир кэрэ аҥарбытыгар Наталья Юрьевнаҕа диэ Убалдабытыгар. Спасибо. Дьэ. Сөп. Онтон биир наһаа кырыһыбай кыыспытыгар үс тыһыынчаҕа тыл мүччүк кис кэлбит Элла Ивановнабытыгар эмиэ Бэдьимэттэн төрүттээх, туристаах, ытыктаах кыыспытыгар туох баар кэрэни, үчүгэйи баҕаран тураммыт туттарабытын көҥүлэ. Сөп. Так, онтон маннык сертификат эмиэ туттарыахпытын баҕарабыт. Михаил Михайловичпыт соҕуруу сылдьар үһү, сынньана. Онтон манна иһин биир бу куйаар ситимигэр маннык көрдөрөбүт. Михаил Михайлович бэрт кыраһыабай киисини көрдөрөн, достойно Оттон уолбутугар туох баар кэрэни баҕаран тураммыт. Уонна бу маны Николай Николаевич туттарыа. Бу маны буоллаҕына, били ыһыахха эмиэ эппитим, оттон спартакиадаҕа бастаабыт дьоммутугар теленок диэммит, онон бу Наталья Юрьевна сертификат туттарабыт. Чемпионнарга. Спасибо. Сонунаттан барыгытыгар дьолу харгыны, бары дьоллоох доруобай буолуон, оппутун, маспытын бүтэриэҕин, кыстыкка үчүгэйдик бэлэмниниэҕин. Бары буолар. Үтүө күннэн биир дойдулаахтарбыт бүгүн бу биһи бэйэбит бэйэбиттэн бэйэбит нэһилиэкпиттэн Чемпионнарбытын эҕэрдэлии көрөн турабыт. Баса туран улахан ситиһиилэринэн итии истиҥ эҕэрдэ. Бу Мэҥэ Хаҥалас Манчаары дойдута быйыл тиийэн бастакы миэстэ ылбытыгар, бастакы бөлөххө бастакы миэстэ ылбытыгар олус үөрүүлээх историческое событие буолла диэххэ. Онон туһуган Өссө төгүл эҕэрдэбин тиэрдиэм этэ бу бырааппар Дмитрий Петровичка бастакы миэстэни ылбыккынан подарочный сертификат. Биир баласка. Дьэр бырааппытыгар, убайбытыгар кини семьятыгар эмиэ бэйэбит туһунан туох тиэрдиэхпит. Балтыбыт Элла молодец, кэлэр сылларга өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна бу Баатара нэһилиэгин, Бүдүмэн бөһүөлэгин Аһын баҕарар ааттата саныыр. Сара Дмитрий эҕэрдэлиибит улахан кыайыыгынан уонна чэ кэпсэтиибитин төһө өр ханна уонна тренерин кимий бу кыайыылар хайдах кэллилэрий? Артиантан ааспыт сүүрбэһис Манчаары оонньууларыгар Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ. Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскээн турабын. Онно оттон бэрт кыратык миэстэ иһигэр киирбэтэхпит, тиийбэтэҕим. Ол кэнниттэн чэ дьарыктанан бу 4 сыл иһигэр аныгыскы оонньууларга эмиэ хайаан да кыттыахтаахпын диэн дьарыктанан бу оонньууларга, 21 оонньууларга үчүгэй бааты кытынным дии саныыбын. Улууһум чиэһин, нэһилиэгим чиэһин чиэстээхтик көмүскээтим дии саныыбын. Оттон туохпут иннинэ, күрэхтэһиибит иннинэ сбордары, икки төгүллээх сбор, икки түһүмэхтээх Сбордары ааспыппыт. Майаҕа Сок Манчаары спортивнай комплекска тренербит Попов Алексей Артемович үрдээх үчүгэйдик барыбытын мунньан дьарыктаан маннык ситиһиилэннибит. Наталья, улахан кыайыыгынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Махтал улахан. Онно чэ хас сыллаахтан кыттыбыккыттан саҕалаан баһаалыста кэпсиэн дуу? Китинчэ уон сэттэ сыллаахха буолбут Манчаарыга иккис миэстэ буолбутум. Онтон онтон сылтаан 4 сылы быһа дьарыктанаммын, онтон иккис миэстэттэн түһүө уохтаахпын диэн сыл баар этэ. Но Манчаарыны кыайбыт киһи диэн баҕа анньыы баар этэ. Онтуйбун силиспиппиттэн ырытык үөрэбин. На дьарыкпын Уус Алдаҥҥа атаарбытым. Икки этаптаах сбор онно ааспытым. Спортивнай лааҕырга санаатабыт дьарыктаммыппыт. Оннуттан кыайым үчүгэйдик кэллэ. Финалга буоллаҕына бу икки чемпионатка республика чемпионатыгар икки сылы подряд хотторбут кыыспын кыайбытым кыайдым. Өссө 2-0. Онтон наһаа дьоллоохпун онно үөрэбин. Инники былааннарын Ото бу сентябрьга чемпионат России бар. Онно бэлэмнэнэ дьон. Онно баран Россия маастарын нуорматын толорор былааннаахпын. Элла кыайыгынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Спасибо. Онно дьэ бу төрөөбүт улууһун, нэһилиэгин, чиэһин көмүскээн 3 тыһыынча километрга сүүрэҥҥин иккис миэстэ буоллум. Пожалуйста, ол туһунан сырдатыан дуо? Бастатан туран, бу бэчимэ баһылыгар уонна бу тэрээһини тэрийбит дьонорго улахан махталбын тиэрдэбин ыҥырбыткытын иһин. Папам аатыттан эмиэ улахан махтал. Бу Манчаарыга сүрбэ биирис оонньууларга мин иллэрээ сылтан эрчиллэн хаалаабытым. Тренерым Амма кэнтэн сразу Манчаары, аны Манчаарыга бэлэмнэнэбит диэн буолбута. Бу сылга март ыйга Тоха Кисловодскайга баран эрчиллэн кэлбиппит, ытта сборданан кэлбиппит. Онно оттон энник курдук эрчиллэн Тоха Манчаарыга кыттыбытым. Бэйи баарбыт, бэйи сирбит, бэйи баайбыт, улуу дьоммут, номох буолбут хорсун аҕалар хаалларбыттар хоһуун ааты харыстыахха бэлэхтэрин, көмүскүөххэ омукпутун, тилиннэриэх үтүө аатын туругурдуохха кэнчээрини. Кэнчээрини. Туругурдуохха кэнчээрини. Урааҥхай омук уһуохтаах тутулун тутуһан биэриэҕим, уйулҕатын таарыйан, өбүгэм тылынан туойуоҕум. Урааҥхай омук уһуохтаах тутулун тутуһан биэриэҕим, уйулҕатын таарыйан, өбүгэм тылынан туойуоҕум. Урааҥхай омук уһуохтаах тутулун тутуһан биэриэҕим, уйулҕатын таарыйан, өбүгэм тылынан туойуоҕум. Урааҥхай омук уһуохтаах тутулун тутуһан биэриэҕим, уйулҕатын таарыйан, өбүгэм тылынан туойуоҕум. Урааҥхай омук уһуохтаах тутулун тутуһан биэриэҕим, уйулҕатын таарыйан, өбүгэм тылынан туойуоҕум. Ойдом турар омукпун, өбүгэм тылынан алҕыаҕым. Урааҥхай омук уһуохтаах тутулун тутуһан биэриэҕим, уйулҕатын таарыйан, өбүгэм тылынан туойуоҕум.